الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Oi dun sana pulanglah pulang karena minang ingin tapian jauh kampung halaman. Salam iman dari rumah gadang. Mama jo kemanakan malape bulan Ramadan salaman jawe kemanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyepuh. Buka kulek katupek gulai kapau basanda gurau josana dari rantau nalah pulang minang main. Salam barayo dari Minangkabau basam buang tangan saling manjambau basanda gurau jo urang rantau nalah pulang minang main. Basanda gurau jo urang rantau nalah pulang minang main. Darwa rapuh sikara kaliang basambung manih nyopa nyiaram baputa kampuang coba kuliling Minangkabau babagi salam. Adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek genggam saling menyapu. Salam barayo dari Minangkabau dibuka kulek katupek gulai kapau basanda gurau josana dari rantau nalah pulang minang main. Salam barayo dari Minangkabau basam buang tangan